الحمد لله الذي قال في كتابه: يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. والصلاة والسلام الأتمان على سيدنا محمد بن عبد الله القائل في حديثه: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه تهتدوا. Хастам бу АллахӀ Далла, иштта АллахӀ Дела ву и ша доссийна хилла долчу Къуръан чохь аяташ доссийна хаам беш, ша кхоьллина долчу кхолларан, шен лайшна, кхана догӀу долчу къематдийнахь шафаӀатал дийр ма дац цхьанне дена Делан пурбанца бен. Делан лаамца бен шафаӀатал да хьакъ кхочуш хир вац, пайхамар хир вац, эвлаяъ хир вац, дика стаг хир вац, гӀазотехь дӀакхелхина болу нах Дала шена пурба делча бен, Делан лаамца бен цо шафаӀатал дийр дац боху. Цул тӀаьхьа салат-салам маршалла хуьлийла кхоччуш хилла долу вай сий долу, вай элан Мухьаммад пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь, шен хьадисехь аьлла хилла волу Делан лай ву и, кхана догӀу долчу къематдийнахь шен умматах болу нах декъала хир болуш бу шен шафаӀаталца, муьлш бу уьш аьлча, цӀена даггара Делан дуьхьа, шен цӀена даггара АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, и болуш болу лайш шен шафаӀаталле хьакъ кхочуш, шен шафаӀаталле кхочур бу боху. Цуьнан дезалшна, цуьнан асхьабашна, массо а дика Ӏамал еш, кхана догӀу долчу къематде даллалца, массо а бусалба нахана Делан салат-салам маршалла хуьлийла. Шаьш кхера ма-дезза, хӀай Делан лайш, Делах кхерийла шу, цу АллахӀан муьтӀахь хила шу, шу Делах кхерахь, шу АллахӀан муьтӀахь хилахь, шу нислур ду, шу декъала хир ду. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха аяташ доссийна вайна, вай тахана лаьара хутӀбат, вай тахана лаьара дийцар шафаӀатал хӀун ду те, цу шафаӀаталх лаьцна долу, бусалба динехь хӀун ду те дуьйцуш, и шафаӀатал бохург хӀун ду те, хьанна, мила ву хьакъ кхочуш шафаӀатал шена хила, и шафаӀатал дакъош муха ду те? Дала Къуръан чохь дуккха аяташ вайна доссийна, Делан Элчан хьадисехь цунна хьокъехь деана къамел дан. Вай дукхахболчаьрга ойла муха хила? Дукха хьалехь вай Ӏилма ца хиларх терра, тӀаккха вайна хӀара шафаӀатал бохуш долу ца довзарх терра, и эвлаяъ валахь, и пайхамар валахь, и дика стаг валахь, цунга доьхуш хуьлу вай шафаӀатал. И шафаӀатал да вац, и шафаӀатал да хьакъ кхочуш вац, и пайхамар хилахь, и эвлаяъ хилахь, и дика стаг хилахь, и гӀазотехь дӀакхелхина бусалба стаг хилахь, Дала шена пурба делча бен, Делан лаамца бен цо шафаӀатал дийр дац хьенехна, минехна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь нах АллахӀе хьалха дӀахӀуттун болуш, шайн юьхьаш охьатаӀийна. Зуламхо, хӀора зуламхо эшаме хир ву оцу дийнахь, хӀора Делах кхеран волу стаг, АллахӀе вирзина волу стаг, дика Ӏамалш еш, оцу стаго Делан Элчан шафаӀаталца толам боккхур бу аьлла. И шафаӀатал хӀун ду те? Хьанна кхочуш ду те и шафаӀатал? И шафаӀаталлин дакъош хӀун ду те? И шафаӀаталле вай кхача хӀун леладан деза те вай? И шафаӀаталле вайна юхатухуш долу бахьанаш бусалба динехь, царех муха Ӏалашдала деза вай аьлча, бусалба динехь вай некъаш хьехина дан, Делан Элчано хьехина, Дала вайна доссийна аяташ ду цунна хьокъехь. ШафаӀатал бохург, оьрсийн меттала даьккхича и заступничество ду и. ШафаӀаталла хьо къиношех хьалхаваккхар, дехар ду-кх хьуна. Пайхамаро доьхийла хьуна, эвлаяо доьхийла хьуна и, гӀазотехь дӀакхелхина волчу стаго доьхийла хьуна и, хьан цӀийнан охӀлах валахь и, хийра бусалба стаг валахь и, дика стаг валахь и, хьо Деле воьхуш хӀума ду-кх и шафаӀатал. Кхана догӀу долчу къематдийнахь хьуна ялсаманин йоьхуш, хьуна деш хилла долу цхьа доӀанах цхьа дакъа ду аьлла ду-кх и Ӏеламнаха. Вакъала АллахӀ веза хир волчу Дала ва Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидолу кхолларший хьалхахь, кхиболу пайхамарший хьалхахь пхи совгӀат делла къастийна ву вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. шен къамелехь, шен хьадисехь хьахийна цо: «أعطيت خمسا», Дала шена пхи хӀума делира боху. Шел хьалха бахана болчу пайхамаршна, мусулман муъмин нахана делла доцу пхи хӀума делира шена, царех цхьалха дерг хӀун дара, баттахь сов керста нахана дег чу кхерам боссийна, иштта толам белира шена Дала. ШолгӀа хӀума хӀун дан, шена Дала хонцаш хьанал йира, трофейш ю-кх уьш. Дахана долчу къомашна, пайхамаршна хьанал йоцу и хонцаш Дала шена хьанал йина уьш. ТӀаккха «وجعلت لي الأرض مسجدا», Дала шена йолу ша мел долу дуьнен, хӀокху дуьненан букъа тӀехь миччахьа бусулба стаг дӀахӀоьттина, ламаз дан цӀена долуш, хӀара дуьне маьждиг дира, маьждиг санна шена Дала хьанал дира боху. «فأيما رجل», муьлхха шен умматах волу стаг ламаз хан хилча, миччахьа дӀахӀоьттина, цигахь нажис дацахь, миччахьа дӀахӀоьттина ламаз дойла цо боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ПхоьалгӀаниг хӀун дан, Дала шена делла долу совгӀат, иза доьалгӀаниг хӀун дан, Дала шена делла долу совгӀат, шафаӀатал, Деле шен умматах болу нах, муъмин нах, бусулба нах Деле бехар, царна доӀа дар, Дала и совгӀат делла шена боху. ПхоьалгӀаниг Дала шена делла хилла долу совгӀат, дахана долчу къомашна, пайхамаршна делла доцу хӀума дан и, хӀора пайхамаран Дала къастийна, шен доӀа дар, цхьа дакъа дар делла, и доӀа ша эхартан дӀатаьттина ду, эхартахь ша леладийр долуш ду, шафаӀатал ду и, тӀаккха Дала ша шен къаьсттина шена делла долу совгӀат хӀун дан аьлча, пхоьалгӀа совгӀат, и массо а адамашна ша ваийтар. Массо а пайхамарна ша пайхамар вина ваийтар. Дала цхьа пайхамар ваийтуш хилча, цхьа къаьсттина цхьа къоманна ваийтуш хилла и. А вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала пайхамар массо а адамна ваийтина ву и, адамашна, жинашна ваийтина ву и. Дала ваийтина волчу хан чохь дуьйна дӀа, къематде даллалца, Делан Элча дӀавеллачхьана дуьйна дӀа къематде даллалца, цуьнан умматах болу, ийман диллина болу нахана, массо а адамашна Дала ваийтина элча ву и, иза Дала цунна делла хасаис олу, цунна къаьсттина цунна делла хӀума ду и Дала. ШафаӀаталлахь леламе Делан лайш, вай цхьаболу бусулба нах, эцу шафаӀаталла тӀе а тевжий, Ӏехало уьш цхьа жимма, шайн Ӏамалшкахь гӀийла хуьлу уьш. Дала тӀедехкина долу фарзаш кхочуш ца деш, Дала тӀедехкина долу ламаз-марха хилийла, кхидолу важибаташ хилийла, кхийолу бакъош хилийла, Дела хьалха йолу, кхидолу Дала кхоьллина долу кхолларчу хьалха йолу бакъош, уьш кхочуш ца еш, шена Делера, эвлаяэра, я пайхамарера, я дика стагера шафаӀатал хир дан олий, эцу хӀуманна тӀе а тевжа, Ӏеха а лой, эцу тӀехь чекхвала гӀерта и боху. Хьо Ӏеха ма лой, хӀай леламе Делан лай. АллахӀ Дала Къуръан чохь бохуш, цхьа доссийна аят дан: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Цхьа жима чан барамехь, зуьнтка барамехь ахь дика дича, и дика карор ду хьуна, и дика гур ду хьуна. «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Хьуна цхьа вон дича ахь, чан барамехь, зуьнтка барамехь, и вон а гур ду хьуна боху. Кхечу аят чохь Дала боху: дац тӀаккха адаман ша къахьегнарг бен, ша Ӏамал йинарг бен, ша къахьегна хилла долу хӀокху дуьнен чохь йина хилла йолу цо Ӏамал гур я-кх цунна кханалера догӀург доцучу къематдийнахь, кхоччуш цунна тӀера бекхам а хир бу цунна. И бохург хӀун ду, хьо Ӏеха ма лойла боху хьоьга бусалба дино, шафаӀаталла, и пайхамар валахь, и эвлаяъ валахь, и дика стаг валахь, и шафаӀатал да вац и, эцу шафаӀатал цунна карахь дац и, Дала эцу хьенехан, минехан, пайхамар валахь, эвлаяъ валахь, дика стаг валахь, цунна Дала пурам делча а бен, ша реза волчу лайна, хьан хӀокхунна шафаӀатал дела аьлла, тӀаккха бен хьакъ кхочуш вац хьуна и шафаӀатал да. Хьайн еш хилла йолу дика Ӏамалх хьо дӀа ма хадийла, хьайн ницкъ кхочу барамехь, хьанал дерг, хьарам дерг къастадеш, диканашкахь соввалийла хьо боху бусалба дино. И шафаӀаталла хьо хьайн хьакъ кхочуш валахь, и шафаӀаталла хьо хьайн дезаш валахь, цунна хӀоттийна бусалба динехь цхьа бехказлош я вайн. Уггар цхьалха бехказло вай хьахийнера и хӀинца, иза и шафаӀатал уггар коьрта бехказло я и, Делан пурамца бен, Делан лаамца бен ма, и Дала дойтур долуш дац и шафаӀатал. Мичахь ду и яздина? Хьан боху и? Дала Къуръан чохь доссийна аят чохь ду: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Аятул Курс дуй вай доьшуш хилла долу Суратул Бакъарат чохь. Мила ву те боху Дала шен гергахь, шен пурбанца бен шафаӀат дийр долуш? Цо бохург ду, шен лаамца бен, шен пурбанца бен хьенехо, минехо шен гергахь шафаӀат дийр дац бохург ду. ШолгӀа бехказло хӀун ю оцу шафаӀаталле? Дала шен реза волчу лайна бен, оцу хьенехан, минехан и реза а хилла, цунна бен Дала ша дойтур дац боху: «ولا يشفعون إلا لمن ارتضى». Анбия, пайхамарш буьйцуш хилла долу сурат чохь Дала хьахийна аяташ доссийна-кх вайна, Дала ша реза волчу лайна бен и шафаӀатал дойтур дац бохуш. Дала и шафаӀатал шена хьакъ кхочуш болу, шен гечдар, шен къинхетам бан хьакъ кхочуш болчу лайшна бен Дала и дойтур а дац, и Дела хӀуне нийсо еш ву и, хьанна кхочуш де и хьакъ, и шафаӀатал дар АллахӀна дика хуу. КхоалгӀа бехказло хӀун ю и шафаӀатал вайна хьакъ кхочуш хилар? Иза Дела цхьаъ веш волчу лайна бен кхочур дац боху. Керст нахана, эвлаяо, пайхамаро, эвлаяо, дикачу наха, гӀазотехь дӀакхелхина болчу наха шафаӀатал дан хьакъ кхочур дац царна, бусалба стагана бен и шафаӀатал Дала дойтур долуш дац боху. АллахӀ воцучун цхьа кхечу хӀуманна муьтӀахь хилча, Делан Элчан воцучун цхьа кхечу хӀуманна муьтӀахь хилча, хьенех-минех, иза оцу шафаӀаталх Дала юхатохур ву боху. Харц байракхан бухахь хилча и, харц хӀуманна некъан тӀаьхьахӀоьттина и хилча, Дела муьтӀахь, Дела Ӏесалло еш хилла лайшна муьтӀахь и хилла, Ӏехавелла, Дела цхьаъ варх и дӀавелча, оцу некъа и дӀахьаьвжча, Дала цунна шафаӀатал дойтур дац боху и, и Делан некъа и кхерчаш валахь, и Делан некъа и безаш вацахь, хӀара ислам дин, бусалба дин и дезаш вацахь, ша нийса хилла долу массо а ханна, заманна оцу бусалба динах кхерчаш и ца веш, Дала хӀара тӀедиллина долу фарзаш, Дала хӀорш тӀедихкина а дац, аса хӀорш кхочушдийр а дац, хӀара Делан некъ харц некъ бу бохуш, и бахкаш болу Делан лайша, и Делан шафаӀаталле кхочур болуш бац, и шафаӀатал дан хьакъ кхочуш бац боху и Дала. Делан Элчан хьадисехь хьахийна ду-кх, хӀуне декъала хир бу шуна, кхана догӀу долчу къематдийнахь шен шафаӀаталца муьлш бу уьш? «من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه». ЦӀена даггара АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, цу тӀехь мукъар а хилла, цунна тӀехь чӀагӀо а йилла, чӀагӀо а йина, шен ницкъ кхочу барамехь Ӏамал йина хилла волу Делан лай, шен умматах болу бусалба нах, ийш бен шен шафаӀаталца декъала хир бац боху. Мунзари бохуш Ӏеламстаг ву вай, цо яздина цхьа жайна ду, «ТаргӀиб ва ТархӀиб» бохуш. Оцу жайна чохь цо хьахийна, цо билгалдаьккхина, окху шафаӀатал хьакъехь, бусалба стаго тешалла динчул тӀаьхьа, АллахӀ бен Дела вац, Мухьаммад пайхамар Делан элча ву аьлла. Цул тӀаьхьа оцу тешаллина и юхавелча боху, Дала тӀедихкина долу фарзаш кхочуш ца деш, дуьхьарло еш, инкарлош еш, ца веш, кхерчаш хӀокху бусалба динах, ламазах, мархах, «حكمنا عليه بالكفر», Ӏеламнаха бина сацам хӀун бу, бусалба дино хӀун боху, и керст ву боху. Цо деккъа и тешалла дичхьана, бусалба динехь ялсамане ваха хьакъ кхочуш ца хуьлу боху. Оцу тешалла цо бакъдан деза боху, шен дегӀан меженашкахь и тешалла хьан гучудала деза боху цунна Ӏеламнаха. Ламаз, мархас, дика Ӏамал ярца, Делах кхерарца, хьажаллица, закатца, хӀокху дегӀан меженаш тӀехь и цо метта тӀехь деш хилла долу тешалла хьан гучудолуш хила деза боху. Метта тӀехь тешалла дарца дегнашца мукъар а хила, цунца кхачам хир бац боху, стаг ялсамани чу кхача. وأما لماذا الشفاعة؟ لماذا الشفاعة؟ И шафаӀатал хӀунда те Дала Делан Элчанна уггар хьалха цунна дӀаделла? Цунна совгӀат хӀунда дина и Дала? Оцу шафаӀаталле эла хӀунда ву и Дела, и Делан Элча? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадис чохь билгалдаьккхина ду и, ша кхана догӀу долчу къематдийнахь массо а адам шен элахе ву шу, ولا فخر, ша куралла еш вац шуна боху, ша дозалла деш вац оцу тӀехь боху шу, وأنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة. Уггар хьалха Дала ша денвина волу стаг, денвина волу таг, чу са далийна оцу лаьтта букъара аравелла волуш волу таг, оцу кашан чуьра ша ву шуна боху Дала. وأنا أول شافع, уггар хьалхе шафаӀат дала ша бен дийр дац шуна, уггар хьалхе Дала шена бен пурам лур дац и шафаӀат дала да, ولا فخر, ша цу тӀехь куралла еш вац шуна, цу тӀехь шийгара цхьа дозалла дац боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и шафаӀат дала шена хьаделла доӀа ду боху и, ша кхана долу долчу къематдийнахь, и доӀа хӀокху дуьнен чохь лела а ца деш, тӀаьхьатаьттина а ду боху, цхьа хьенех веана Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьенехо Делан Элчане хаьттинера: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, ألا سألت ربك ملكا كملك سليمان؟ ХӀай Делан Элча, ахь ца дехнера Деле, ахь ца бехнера Деле, паччахьалла ца дехнера ахь, эцу Сулайм-пайхамаро дехарх терра, Сулайм-пайхамар вайн ма-хаъара Дала адамаш, жинаш муьтӀахь дина, экхарой шен къамел, хабар хууш волуш, экхарой шен мотт хууш, мох лелар муьтӀахь долуш, хӀара дуьненан паччахьалла карахьа а делла, даьхнешкахь сов ваьлла, воккха куьйгалхо паччахь хилла вай Сулайм-пайхамар. Цо Деле дехна хилла-кх шена паччахьалла, цхьанна хьайн кхоьллина долчу адамашна лур доцу паччахьалла ло шена аьлла. Оцу Сулайм-пайхамаро дехна долу паччахьалла ца доьху ахь Деле аьлла, эцу хьенехо минехо Делан Элчане хаттар деш, فضحك رسول الله, Делан Элча велавелира боху. Цул тӀаьхьа элира цо: хьуна хӀун аьлла хета, хьан накъостан Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан гергахь хӀунда доккха паччахьалла ма делла Дала? Дала Делан гергахь доккха совгӀат ма дина цунна, доккха даржа ма делла цунна. Цхьа а Дала ваийтина волу пайхамар вац хьуна, аьлла цо эцу хьенеха минеха цу доӀанан, цу хаттарна жоп луш, цхьа а Дала пайхамар ца ваийтинера, эцу пайхамаран Дала доӀа луш бен, хӀан, деха хьайн дезарг, ша лур ду хьуна, ахь доьхург хьан доӀан жоп лур дан аьлла. Цхьаболу пайхамарш хӀокху дуьнен чохь леладина шайн Дала хьадена хилла долу доӀа, Дала царна доӀан жоп делла. Цхьаболу пайхамарша шаьш дина хилла долу, шайна хьадена хилла долу доӀа шайн къоман дуьхьал динера, иштта царна муьтӀахь ца хилла, иштта Ӏесалло яьлла, Дала муьтӀахь ца хуьлуш, Нухь-пайхамаро санна: «إني مغلوب فانتصر», я АллахӀ Дела, эшаме ваха шена, орцахвалахь шена аьлла, цо шена Дала дина хилла долу доӀан Деле и доӀа хӀокху дуьнен чохь леладина боху. Амма ша, боху цо, шен умматех деш къамел ду, амма ша шена хьадена долу Дала и доӀа совгӀатана кхана лер догӀу долчу къематдийнахь шафаӀатал дина, шен умматана дӀадина лаьтташ ду ша, боху и. Кхана лер догӀу долчу къематдийнахь Дала и шафаӀатал шен хӀора умматах волу муъмин стагана шен Деле и воьхуш, цуьнан ялсаманен йоьхуш, и доӀа ша лелор ду боху. Йоккха декъарло ю вайн АллахӀ Делера вай Мухьаммад уммат хиларха, тӀаккха цу тӀехь вай АллахӀана, вай Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай Дала эцу умматах кхоллар бахьана долуш, Мухьаммад умматах. И Делан Элча сий долу, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта пайхамар хилар бахьана долуш, цунна салот дилар алсам хила деза вай. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аш шена цхьа салот диллахь, ша шуна 10 салот цунна бекхаман дуьхьал дуьллур ду шуна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. Хьай лераме Делан лайш, хӀара шафаӀатал бохуш долу хӀума хӀокху бусалба динехь, цунна дуккха дакъош дан вайна АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдаьккха. Уггар доккха дакъа и шафаӀаталла, иза вай Делан Элчанна Дала совгӀатана дала денна хилар, и цхьа билгало я вайна, и цхьа Ӏалашо я вайна. ТӀаккха веза хилла волу АллахӀ Дала кхиболу пайхамаршна хьалхахь и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шафаӀатал даларца билгалваьккхина хилла дуккха хӀуне деана хьадисашкахь, хьехош къамелаш ду вайна, Делан Элчан дийцаршкахь деана ду и, ТӀаккха шолгӀа дакъа, шафаӀаталлин дакъа, и шафаӀаталла хьанна дийр ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Делан Элчан пурам царний бен ма, цу ялсамани чу баха хьакъ кхочуш болу нах а, эцу ялсамани чу гӀур а бац боху, Делан Элчано шафаӀат дича бен ма, цо иштта Деле бехача бен ма, цо Деле кхайкхар дича бен ма. ТӀаккха цуьнан хьадис чохь деана а дан: «آتي باب الجنة يوم القيامة», кхана догӀу долчу къематдийнахь эцу ялсаманин наӀаре ша хьавогӀур ву боху цо, «فأستفتح», ша хьаелла хӀара наӀ аьлла, кхайкхар дийр ду боху цо. Эцу ялсамани тӀехӀоттийна Дала хехо ву, и ялсамани Ӏалашдеш, эцу чу ца воуьйтуш муьлхха стаг тӀехӀоттийна Дала малик ду боху. «من أنت», хьо мила ву аьлла мотт тухур бу боху шиъ. «فأقول», ша жоп лур ду боху цунна, «محمد», ша Мухьаммад ву-кх. Эцу малико эр ду боху: «بم أمرت», хьоьга бен шен амар ца дина, хьайн ялсаманин наӀараш хьаелла аьлла. «لا أفتح لأحد قبلك», хьо воцучунна ша хьаеллар ма яцара ялсаманин наӀараш аьлла. И адамаш эцу ялсамани чу баха хьакъ кхочуш хилла болу, муъмин, Делах кхерам хилла болу лайш, дика нах, пайхамарш, эвлаяаш, дика нах, гӀазотехь дӀакхаьлла хилла болу нах, бусалба нах, эцу ялсаманин наӀарехь лаьтташ болчу хенахь, эцу чу баха йиш йоцуш, цара Деле кхайкхар а дина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу ялсаманин охӀлана и наӀараш хьаеллар ду боху, цо хьаеллачул тӀаьхьа бен ма эцу чу баха, Делан Элчан шафаӀат царний бен ма эцу чу хьалххе, Делан Элча чу а вахана, тӀаккха бен ма чу гӀур а бац боху уьш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша уггар хьалххе эцна ялсамани чу гӀур а ву, шийга пурам дина, ший лаамца, Делан лаамца, и ялсаманин наӀараш ша бахьана долуш, ший шафаӀатал бахьана долуш Дала хьаеллар ю аьлла. КхоалгӀа дакъа, и шафаӀатал Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанна кхочуш ду аьлча, уьш керста нах бу, цхьа стаг бен вац Дала билгалваьккхина, Ӏазза ва Джалла. Иза вайна ма хаъара, и шафаӀатал вай хутӀбан, дуьххьара хутӀбехь хьахийнера-кх, керста стагана кхочур дац шафаӀатал. И да валахь, и нана елахь, и ваша валахь, и милла валахь, и бусалба а воцуш, Дела цхьаъ веш а воцуш, Делан дин инкарлош а еш, и Делан эрхарта велла валахь и стаг, цуьнан шафаӀатал кхочур дац, цхьана стагана бен ма шафаӀатал кхаьчна дац. Иза вай Делан Элчан деваша ву и, Абу ТӀалиб ву и, вай Делан Элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасо, Ибн Ӏабдил-МутӀалиб, цо хаттар динера Делан Элчане: «ХӀай Делан Элча, хьох пайда беларий хьан девешин Абу ТӀалибан? Хьо и ша дийна волчу хенахь, хьо Дала пайхамар а вина ваийтинчу хенахь, хьо бахьана долуш нахана оьгӀазвоьдуш вара и, хьо бахьана долуш, хьо пайхамарал бахьана долуш, хьуна тӀехӀоьттина, хьуна гӀонча а вара и, хьо Ӏалашвеш, кхидолу къовм, мушрикаш, къурайшитах болу керста нах юхабетташ, хьо гӀонча а вара и, хьох цхьа а пайда беллий те цунна? Велла и, мичахь ду те, хьал муха ду те цунна?» аьлла. «نعم، لقد نفعته», цхьа а шеко йоцуш пайда белла цунах ша бахьана долуш. «إنه في ضحضاح، في ضحضاح من النار، أي قليل منه». Эцу жожагӀатен цӀергахьа вогуш ма ву и, цунна кога йоьху цӀера мачаш ма ю, эцу цӀера мачаш бахьана долуш, коьртачохь хьода кхехкаш ма бу цунна. «وإنه لأهون أهل النار». Эцу жожагӀатен цӀергахь уггар дай Ӏазап, уггар лакхара, жожагӀатен цӀергахьа уггар дай Ӏазап ма ду и, ша цунна Деле шафаӀатал дина дацахьара, шена иштта гӀонча а хилла Дала цуьнга ша и вийхина вацахьара, эцу жожагӀатен цӀергахь уггар бухара жожагӀатен цӀерга дакъангахь хир вара аьлла. Эцу цхьана стагана бен ма Делера шафаӀатал хилла, жожагӀатен цӀергара ара ца ваьккхина и Дала, амма эцу жожагӀатен Ӏазап дайдина-кх цунна веза хилла волу АллахӀ Дала, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шафаӀатал дар бахьана долуш. ДоьалгӀа дакъа хьанна кхочуш ду аьлча, и Делан Элчан шафаӀатал, и Дела цхьаъ вина хилла болу нах бу уьш. «من أهل المعاصي», АллахӀана Ӏесаллош йина, Дела реза воцу къинош леттийна, шайн догӀуш долу эцу цӀера дакъа, эцу цӀера Ӏазапа, эцу Ӏазапах уьш чекхбаьллачул тӀаьхьа кхана догӀу долчу къематдийнахь Дала сурт тӀе дӀа а хӀоттийна, эцу жожагӀатен цӀеран тӀехула дӀахӀоттор ду боху сурт тӀе. Эцу сурт тӀех хӀора адам дер ду боху. ХӀора умматах болу нах, Муса-пайхамар, Адам-пайхамар тӀе дуьйна дӀа Мухьаммад-пайхамар тӀе кхаччалц хӀора адам эцу сурт тӀех чекхдер ду боху, жожагӀатен цӀера тӀе хӀоттийна а дан боху, эцу жожагӀате чуьра хьала йоьдуш, калалиб бохуш, адамашна ка детташ, цхьа къохцалш хир ю боху, цхьа баӀаш хир бу боху, ира а долуш, Дела реза воцу, керста нахана ка детташ, Дела реза воцу лайш чу текхабеш, жожагӀатен цӀера Дала Ӏалашдойла вай, Дала хьалхадохийла вай эцу Ӏазапах, шаьш вон Ӏамалш яр бахьана долуш, эцу жожагӀатен цӀергахь йолу, эцу адамашна ка детташ, эцу хӀуманаш, и жожагӀатех тӀехӀоттийна долу сурт тӀе чекхдолучохь чекхингахь, хӀора пайхамар шен уммата сехьадаларе сатуьйсуш, Аллахумма саллим, Аллахумма саллим, ва Делан элча хир ву боху, я АллахӀ Дела, могуш-маьрша хьан сехьабалийтахь и бохуш, хӀора шен умматах болу, хӀора тагга Деле хьоьхуш, цунна шафаӀатал доьхуш, эцу сурт тӀех чекхдолучохь ялсамани тӀе кхачале, вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хир ву боху, шен хӀора умматах волу таг Деле воьхуш, Аллахумма саллим, Аллахумма саллим, я АллахӀ Дела, могуш-маьрша чекхвалийтахь и сурт тӀех бохуш, Деле воьхуш шафаӀатал деш хир ву боху вай Делан элча. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу жожагӀатен цӀерга бахана болу муъмин нах шайн дегачехь, чан барамехь, зуьнтка барамехь, коьртара мас барамехь аьлла хьахийна я и Дела цхьаъ вар кийрахь долуш волу тагга, иза жожагӀатен цӀергахь шена догӀуш долу жожагӀатен Ӏазап цунах Ӏовшанчул тӀаьхьа, эцу жожагӀатен цӀерах и чекхваьллачул тӀаьхьа, Дала эцу чуьра аравоккхур ву боху, вай Делан элчан шафаӀатал бахьана долуш. Эцу чохь и бегам болу бусалба нах, муъмин нах, шайн дегачехь «Ла илаха иллаллах», кхин воцург АллахӀ бен вац бохуш, эцу Ӏамалца Делан герга дӀабахана болу лайш бу уьш, цӀеро богур бу уьш, цӀергахь богур бу уьш, шаьш Ӏибадат дина хилла дегӀан меженаш, шаьш сужуд дина хилла дегӀан меженаш йогур яц боху. ХӀокху хьадис чохь вайн хаам бу, вай Далла Ӏибадат деш хилла дегӀан меженаш, сужуд деш, рукуӀ деш, хьажал дуьхкуш, сагӀа луш, масала, метта тӀехь Дела хьахош, вай дегӀан меженаш тӀехь хьагучудаьлла долу Ӏибадат, вай дегӀан меженаш тӀехь йина хилла, Ӏамал йина хилла дегӀан меженаш Дала эцу жожагӀатен цӀерго ягойтур яц боху. Кхин йолу дегӀан меженаш цара егана дӀаяьллачул тӀаьхьа Дала аьш эцу чуьра ара а баьхна, маул хьаят бохуш, эцу ялсамани чуьра ара баьхча цхьа хи ду боху адамаш дендеш. Эцу хих чекхбохур бу боху уьш, ялта санна хьалабер бу боху уьш дегӀмаш цари, юха килла чу са а дохуш, дегӀан меженаш меттахӀуттур ю боху цари. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала шафаӀатал дан хьакъ кхочуш хилла болу нах муьлш бу аьлча, билгал бохур болуш, уьш пайхамарш бу цхьалха берш, цул тӀаьхьа эвлаяаш бу, цул тӀаьхьа Ӏелам нах бу, цул тӀаьхьа гӀазотехь дӀакхелхина болу нах бу, цул тӀаьхьа хьуна кхана догӀу долчу къематдийнахь Къуръано шафаӀатал дийр ду хьуна, ахь кхебан хилла долчу мархано шафаӀатал дийр ду хьуна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадис чохь амар дина вайна: «Икъраул Къуръан», варийла шуна, и Къуръан дешал шуна, кхана догӀу долчу къематдийнахь цо шу Деле доьхур ду шуна боху. Ахь Къуръан дийшича, Фатихьат, Суратул Бакъара, Аятул Курс, муьлхха хьайн хууш долу аяташ ахь дешча, Къуръан ахь дийшича, эцу Къуръано хьуна Дала къематчу дийнахь хьуна гӀунча хир ду боху. Цо хьо Деле воьхур ву боху, я АллахӀ Дела, ша бахьана долуш, хийла буьйса ханаш, хийла буьйсанна хан йоцучу хенахь, хан яйъина кхо, ша Ӏамадеш, ша доьшуш, шийца Ӏамал еш, ялсамане лохьа, хӀокху жожагӀатен цӀерах хьалха ваккхахь бохуш, Дала цунна мотт баьлла, эцу Къуръано хьо Деле воьхур ву боху. ШолгӀаниг хьуна шафаӀатал дийр волуш волу Делан лай, иза гӀазотехь дӀакхелхина волу бусалба стаг ву, шен цӀийнан охӀлана, бусалба нахана 70 стагана шафаӀатал дан хьакъ кхочуш хир ву боху. Цул тӀаьхьа пайхамарш бу, Ӏелам нах бу, кхана догӀу долчу къематдийнахь Делан Элчан хьадис чохь билгалбаьхна бу уьш, пайхамарш, Ӏелам нах, гӀазотехь дӀакхелхина болу нах, уьш Делан лаамца, бусалба нах, цара шафаӀатал дийр бу. Дала шен бусалба муъмин нах цаьрга беха пурам лур ду-кх Дала. «Инна мин уммати ман яшфаӀу ли фиам». Делан Элчано боху, Дала шен умматах болу нах билгал бохур бу, царна пурам лур ду-кх Дала. Делан лаамца йоккхачу тобанца шафаӀатал дийр ду. 10 стагана дийр ду, 20 стагана дийр ду, тайп-тайпана шайн даржаш даьлла, Дала и шафаӀатал дан хьакъ кхочуш болчу нахана Дала цаьрга шафаӀатал дойтур боху. Цаьрга доӀа дойтур ду боху Дала. Эцу жоьжахати цӀергара шайн бусалба нах, жамаӀатехь болу нах, имамо, жамаӀатехь болу бусалба нах вовшашна шафаӀатал деш, Делан пурбанца шайн муъмин вежарий, шайн бусалба вежарий, эцу жоьжахати цӀера хьалха бахар Делега доьхуш доӀа дан пурба лур ду боху цунна. Хьан кӀанто, хьан йоӀо кханалерчу долчу къематдийнахь шафаӀатал дийр ду хьуна боху, цхьа хьенех веанера боху, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀант вара боху. Иза сих-сиха ламазе, жамаӀате вогӀуш хилла, и шен кӀант валла веш. ЧӀогӀа хӀуне дукха везаш хилла цунна шен кӀант. ТӀаккха цхьана дийнахь шен улло и кӀант воцуш, цхьа гӀайгӀане, бодане волуш юьхь тӀехь хьавеача, факъала, цо элира боху шен улло болу накъосташка пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ма фаӀала ибну фулан?» Эцу хьенехан улло кӀант ма ца го шайна, хӀун хилла те цунна? Ша ма ву и веана аьлла. Къалу, цо элира боху: «Я Расулаллах, пайхамар асхьабаш, мата, велла ма велла и». Факъала набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ли абихи, эцу велла волчу кӀантана, дена хьехар деш, цунна цхьа жима цунна дог хьостуш, цунна хаза дош олуш элира боху цо: «Ама тухьиббу ан ла таътия бабан мин абвабил жанна?» Хьо луур дарий, хӀай хьенех, минех, кхана догӀу долчу къематдийнахь, и хьан велла хилла волу кӀант эцу ялсаманин наӀарехь дӀа а хӀоьттина, хьо Деле воьхуш? Факъала раджулун, эцу стаго элира боху: «Я Мухьаммад, къаьсттина шена ду те и, я хьан умматах болчу нахана массарна а ду те и совгӀат хир долуш?» Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Бал ликулликум», хӀорачунна шуна ду шуна, хӀора шен умматах болу стагана, йоӀ ялахь и, кӀант валахь и, дуьне тӀе ваьллачул тӀаьхьа, совершеннолетие олу-кх оьрсийн меттахь, и эца булугӀе хьале, хьалакхачале хьалха и веллачул тӀаьхьа, цунна Дала шафаӀатал дан пурам лур ду боху, и шен ден-ненан куьг лаьцна, эца ялсамани чу хьан чу ийзадеш, Деле иша боьхуш, шафаӀатал доьхуш, эца ялсамани чу ца воьдуш Ӏир ву боху, и цунна дезалхо йоӀ ялахь, кӀант валахь, эца ялсамани чу и шен да-нана чу-чу ца дуьгуш, иза чу-чу дигна а бен, эца ялсамани чу гӀур вац боху и кхидолу Делан Элчан хьадисашкахь. Хьо шафаӀатал дан хьо хьакъ кхочуш валахь, хьайн лераме Делан лай, ахь дан дезаш долу бахьанашех бахьана хӀун ду аьлча: «Я Рабб, анна ли хазихи?» Фа юкъал: «Би истигъфари валадика лак». Цхьа хьенех-минех веллачул тӀаьхьа, эца кашан чохь цхьадолу Делан Элчан хьадисашкахь хьахийна а дай, цхьа жима къамел дахделла вай хӀинца, лацадийр ду вай и, Делан Элчан хьадисашкахь хьахийна а дай, стаг веллачул тӀаьхьа, цунна хӀокху дуьнен чохь бух висина волу дезалхо кӀант валахь, йоӀ ялахь, цо доӀа дар бахьана долуш, цо Деле шен да-нана дехар бахьана долуш, цо Деле каш Ӏазап хьалха бахар иша дехар бахьана долуш, Деле царна къинхетам бехачо, гечдар дехачо, цунна цхьа синтем болуш, цхьа совгӀаташ тӀедаьхьаш санна, Дала даржаш ло боху цунна. Эца кашан чохь хьал Ӏачдоккху боху цунна. Ялсамани чохь долу даржа совдоккху боху цунна. Эца ялсамани чохь долчу даржехь и сов волу боху, шен йина йолчу Ӏамале хьожа, я АллахӀ Дела, шен йина йолчу Ӏамал шен юкъахь кара ма ца до шуна хӀара дохуш долу хӀара совгӀат, хӀара даржа олий, тӀаккха цунна малайкаша хаам бо боху, Дала хаам бо, хьан дезалхочо дина хилла долу доӀа бахьана долуш, хьуна гечдар дехар бахьана долуш, хьуна къинхетам бехар бахьана долуш, хӀокху даржехь сов волуш ву хьо олий, цунна и кхаъ боккху боху. ТӀаккха хьо шафаӀатал хьуна дийр долуш долу хӀума хӀун ду аьлча, хӀун Ӏамал аьлча, ас-сиям, ахь кхебан хилла долу фарз марха ду хьуна, суннат марха ду, Къуръан ду, Делан Элчан хьадисашкахь хьахийна ду и, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьенехан, минехан, бусалба стаганна и Къуръанний, и марха догӀур ду боху, Деле и стаг воьхуш, жоьжахати цӀерах и хьалха ваккхар доьхуш, я АллахӀ Дела, эца мархо эр ду боху, кхебан долу марханаш, ша бахьана долуш, даарх, маларх, дегӀан лаамашех дӀахаьдда вара хьан лай, дийнахь ца дууш молуш, шен дегӀан лаамашех дӀахаьдда вара хӀара лай, фашаффиӀни фи, ша бахьана долуш, шафаӀатал де хьуна бохуш. Къуръано Деле доьхур ду боху, я АллахӀ Дела, ша бахьана долуш, набарх дӀахаьдда, хан йоцучу хенахь Къуръан доьшуш, шеца Ӏамал еш вара и шен бахьана долуш. فشفعني فيه, ша бахьана долуш дехьа хӀокхунна шафаӀатал бохуш, оцу ши Ӏамало кхана догӀучу къематдийнахь шафаӀатал дийр ду боху. Бусулба наха шайн беллачу нахана шафаӀатал дан хьакъ кхочуш хир бу боху Делан Элчан хьадисчехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна ду: ما من ميت يصلى عليه أمة, стаг веллачул тӀаьхьа цунна дакъа ламаз деш бусулба нах, цунна дакъа ламаз дечу 100 стаг барамехь уьш хьалабуьзначул тӀаьхьа, Дала цхьа шеко йоцуш, и цара дина хилла долу доӀа, шафаӀатал, оцу хьенехан, минехан кхачадо боху. Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀатал вайна кхачархьама хӀун бахьанаш леладан деза те вай? ХӀун дича бакъахь дара те вай? Муха кхочур ду Делан Элчан шафаӀатал вайна? Делан Элчан хьадисчехь хьахийна ду вайна, ламаз кхойкхучо, азан дечо ламаз кхайкхича, цунна тӀаьххье вай «Аллаху акбар» аьлча, цо «Аллаху акбар» аьлча, цо шахӀадатал тешалла дича, цу тӀехь «أشهد أن لا إله إلا الله» вай иза аьлча, цул тӀаьхьа и ламаз кхайкхар низам вай аьллачу метта тӀехь, цул тӀаьхьа вай Делан Элчан деш цхьа доӀа ду-кх, и доӀа динчул тӀаьхьа аша и доӀа дахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа аша салот диллахь, ша кхана догӀу долчу къематдийнахь шен шафаӀатал хьакъ кхочуш хир ву хьуна, ша сатуьйсуш ву шуна, оцу доӀан чохь хьахош цхьа даржа ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, василат бохуш. Оцу ялсаманчохь уггар лакха даржа ду, Дала хаьржина, къастийна цхьа лай бен вац боху, оцу Дала кхоьллина долу кхоллалуш шен адамашна юкъахь и даржа кхочур долуш. Ша чӀогӀа хӀунда сатуьйсуш ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу дарже кхача, لا تنبغي إلا لعبد, цхьа лайна бен кхочур долуш дац и даржа боху. Аша нагахь санна оцу доӀан юкъахь и доӀа дахь, шегара шафаӀатал хир ду шуна, шух дина долчу доӀанах, цунах бахьана даьлла, ша чӀогӀа сатуьйсуш ву-кх Деле оцу дарже кхача аьлла Делан Элчано. Вай Делан Элчан доӀа дича, салот дича, вайн шафаӀатал хир ду боху. إن أولى الناس بي, кхана догӀу долчу къематдийнахь шен шафаӀатал хьакъ кхочуш хила болу нах, шен салот дина хила болу нах хир бу боху Делан Элчано. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединат охьала шегара шафаӀатал хьакъ кхочуш хир бу боху, милла валахь, шен байракх кхелахь ислам дин Ӏалашдеш, шен валлалц Дела цхьаъ варгахь, дика Ӏамалгахь и сов ваьлла, Дала тӀедехкина долу фарз кхочушдеш хилча, шегара цунна шафаӀатал хир ду боху, и кхана догӀуш долчу къематдийнахь декъала хир ву боху, ахь суннат Ӏамал дукха яхь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара хьуна шафаӀатал хир ду боху. Цхьа пайхамар асхьаб, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча волчу веача: «Я Расулаллах, хьо царна хила лаарх шена, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу ялсаманчохь хьан уллохь, хьан мажлисехь хӀун дан деза те ша аьлла, хӀун Ӏамал ян еза те ша аьлла хаттар дича, факъала, цо элира: шегара хьо шафаӀатал дезаш валахь, шеца хьуна, шеца уллохь хьо хила лууш валахь, шена гӀо делахь, дукха сужудаш делахь, аьлла цо. И бохург ду суннат Ӏамал дукха ян езахь бохург ду. Фарз ламаз хьалхахь, тӀаьхьахь, ламаз ийцинчул тӀаьхьа деш хилла суннат, маьждиг чу веача деш хилла тахьиятул масжид, хьо суннат Ӏамалшкахь сов валахь, Делан Элчан шафаӀатал хьуна хир а ду, Дала мукъалахь, цхьа шеко йоцуш, Делан Элчан уллохь хир ву хьо боху. قضاء حوائج المسلمين, хьан бусалба нехан хьаьжаташ, церан лаамаш, хьо хьайн ницкъ кхочу барамехь хьан бусалба вешин гӀо деш хьо валахь, Делан шафаӀатал, Делан Элчан шафаӀатал хьуна хир ду боху, цхьа шеко йоцуш, Делан Элчан хьадисашкахь и хьахийна ду, милла валахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь шен дика терзан тӀехь диканаш совдалийта лууш валахь, ша цунна терзан тӀе а хӀоьттина, цунна дика а вовш хан чохь шафаӀатал деш, цунна гӀонча хила лууш милла валахь, فإن رجح وإلا شفعت له. Эца дика вовш хилла терза и вогӀу Ӏамалш цунна сов яларгахь, и сов ялахь цунна терза дика Ӏамалш эшаме хиллахь, цунна терзан тӀе хӀоьттина ша хир ву шуна, Деле и воьхуш шу, цунна ялсаманен воьхуш боху. Нагахь санна шен бусалба вешина ницкъ кхочу барамехь хӀокху дуьнен чохь и гӀо деш валахь. ТӀаккха тӀаьххьарниг الإخوة في الله, Делан дуьхьа хьайн бусалба ваша хьуна веза а везаш, цунна дуьненан даьхни бахьана доцуш, цуьнгахь долу дарж бахьана доцуш, цуьнан хьал бахьана доцуш, хьуна Делан дуьхьа хьайн бусалба ваша везаш валахь, Дала оцунна шафаӀаталле хьо кхачор ву. Цхьа бахьана ду, оцунна царна вай хутӀбат чекхдоккхур дан, шафаӀатал хьоьга дайтар доцуш, эцу шафаӀаталх юхарбохуш нах хир бу боху кхана догӀу долчу къематдийнахь. Уьш муьлш бу аьлча, Дала вай дендинчул тӀаьхьа, вай денначул тӀаьхьа, вайн хьакъ хир ду, вайн пурам хир ду, Дала вайна шафаӀат лур ду хьайн йишин, вешин, ден, нанна, хьайн лулахочун, хьайн жамаӀате, хьан веана волчу бусалба вешин шафаӀат дахь хьуна пурам лур ду боху. Цхьаболу нах хир бу боху, и шафаӀат ца дойтуш Дала оцунах юхабохуш. Уьш муьлш бу аьлча, лаъанин, неӀалташ кхайкхадеш хилла болу нах бу боху уьш. Сардамаш бухкуш хилла болу нах бу боху уьш. Дукхахьолахь зудчуьнгахь хьан гучудолу и, неӀалташ кхайкхадан бу бусалба динехь хастаме дац, неӀалташ кхайкхадеш болу, сардамаш бухкуш хилла болу бусалба нах Дала цаьрга шафаӀат дойтур дац боху. Хьайн йишин, вешин, ден, нанна, муьлхха стагана шафаӀат дан хьо хьакъ кхочур вац, тоба а дина, дохко а ваьлла, и вон Ӏамал вай юьтуш дацахь. أقول قولي هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала Делан Элчан шафаӀаталле кхача дойла вай. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала эцу ялсаманин наӀарехь Делан Элчан шафаӀатца чу даха вайн пурам лойла. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала вовшийн гӀончий дойла вай дуьненан вахарехь, эхартан вахар тӀехь вовшашна шафаӀат деш, вовшашна Деле доьхуш. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقيموا الصلاة. الله أكبر.